Iwwer de Garde von Paul Tremmel. Aa wann mer alles billig kriet, Gemies un Obst un Tomate, s greeschte Glick fer en Mensch is un bleibt de Garde. Fraue hän do dra ihren Spaß. Doch brauchen die im Garde was, wu gar nix wachst, des irgendwann mer anschließend aa esse kann. Kurzum, die Fraue hän ihr Freed meischt am e scheene Blummebeet. Des werd besonders hergemacht. Sie brauchen halt die Blummepracht. Zwar dun aa Männer Blumme schätze, doch die, ich will jetzt gar net hetze, hän meischtens, wann ich ehrlich bin, mit Blumme net so viel im Sinn. Wo dra des liegt? Ha, Gott erleid. Ich meen, des is die Ähnlichkeit. So e Ros, des is doch wie e Fra. Dann lang mol unvorsichtig dra, des kann sich furchtbar räche un du kannst dich bees dra steche. Doch nimmscht se behutsam un sachte un duscht se liebevoll betrachte, do hoscht den Anblick wirklich gut. Wann mer se schä un recht betrachte dut un sie verbessert aa noch die Luft, bringt en angenehme Duft. Un selbscht als Druckeblum im Haus, do sieht se noch ganz ordentlich aus. Tja, Fraue, s dut sich deitlich zeiche, kann mer mit Blumme schä vergleiche. Derweil bei Männer, grad bei mer, en Kürbis als Vergleich schon besser wär. Was soll's? Vergleiche dun hinke. Es gibt aa Blumme, die dun stinke. Un Männer, wann ich ehrlich bin, noch mehr wie Stangebohne sin. Mer sieht, en Garde macht em Spaß, doch der erklärt em aa noch was. Mer sieht, en Garde bringt em weiter, er ziert, er nährt un macht em gscheiter.